Moien a wëllkomm mat Mersaurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtubes Kanal. An wéi der et wësst spille mer jo exklusiv fir d'Sortie vum neie Pokémon Pokémon Karmesin mat iech duerch. A wëllkomm bei der Episode Nummer 8. Sou, lescht Kéier si mer soss hei um Tuerm stoe bliwwen. Gi mer, ups, oh, a mer falen. Ah nee, den Telefon huet eis gerettet. Da wat, probéiere mer dat nach eng Kéier. Cool, eisen Telefon, deen hëlleft eis. Naja, ähm, wou ware mer scho méi? Dohannen ass d'Wandmillen, dat heescht d'Arena, a wa mer weider riitaus ginn, Misste mer iergendzwousch hei dat eent Legenden, den éischte Legenden-Rätsel gemaach hunn. Ah ok, do misst et scho sinn. Kuckt iech déi Risen do un. Iergendzwousch hei waren se am klengen, mee do ass se jo riseg. Da komm, komm mir sprangen einfach hei erof. Ah mir kënnen net, dach. An den Telefon huet eis erëm gerettet. Naja, an dann géif ech soen, probéiere mer déi Legend hei ze. Ah ok, a fort ass de Käfer. Also net de Käfer, de Steen-Pokémon. Ech weess net wisou ech elo Käfer gesot hunn. Vläit well en hin a hier krabbelt op enger Mauer. Voilà. Krass. Ah, wat wat ass méi staark? Okay, Bass. Ah, dat zitt dräimol näischt of. Hu mer näischt. Mir haten zur Nout nach e Beleber. Da komm. Komm mir heelen elo nach eng Kéier an duerno musse mer awer op d'mannst eemol ugräifen. Okay, okay. Ja, keng Chance. Oh oh. Okay, mee dofir geet d'Verteidegung erof an seng Spezialverteidegung. Hm. Komm mir heelen e léiwer. Obwuel ech schon elo weess, dass seng Attack eis direkt boom ëmbréngt. Voilà, ech wosst et. Déi Klamerattack do, déi ass richteg hefteg. Hm. Ech wiesselen deen an an dann beliewen ech d'Makuhita erëm. Elo notzen ech dat och aus fir hien erëm ze beliewen. Esou ass de Krokel och fit. An elo gräifen ech en mol eng Kéier domadder un. Ah ok, dat sinn alles dann normal Attacken. Ja, soss gräife mer einfach elo déi ganz Zäit un mam Gierspens, vue que dass en esou direkt dem Gierspens näischt kann unhunn. Okay, gläich hu mer en. Waart, kënne mer en net fänken? Äh, waart, ech mengen net, well niergendzwousch gëtt dat ugewisen. Wat schued ass, géif mech zimlech interesséieren, esou e Risen ze fänken. Ok, a fort leeft en. Dat heescht mir wäerten him, voilà, mir mussen hannert him goen. Ok, a mir si begruewen ënner Steen. Ah, awer net. Ok, obwuel mer awer do gelant sinn. Wéi, wou ass denn dat elo siche gaangen? An de Pepper och nach. Gewürz ihn stärker gemacht. Ok, dat heescht e sicht hei no Gewürzer. Si mer mol gespannt wat dat ganzt iwwerhaapt. Ok, ok. An ass erëm ganz opgelueden. Ok, ma hm. Ech gi soen, mir wiesselen erëm eriwwer op eisem Gierspens. Well mir wësse jo, e kann eis näischt unhunn. Op eemol beherrscht en och Felsengrab. Ah, wéi gesot, op eemol beherrscht en och déi Attack. Virdrunner huet en se guer net benotzt. An u sech hu mer näischt wat Waasser oder esou du genre ass. Komm mer huelen hien dann a mir hätte kéinten och Makuhita huelen mat Armstoss. Schued. Ech muss scho soe gesäit relativ komesch aus dat mat deem Kristall um Kapp. Ok, maja, mir hunn en dann elo gepackt. Einäschern. Jo, natierlech. Wat hu mer hei? Da komm, huele mer de Silberblick ewech. A Makuhita probéiert Kraftwelle. Do huele mer einfach d'Deckel ewech. Ah, okay, cool. Hu mer dann hei seng éischt Entwécklung. Oh, dat ass awer elo flott gaangen. Lokroko. Dat heescht, gesäit, dann ass dat doten e Sombrero, wat en um Kapp huet, géif ech da mol unhuelen. Lokroko, okay. Ja definitiv, zemools wann se esou grouss sinn. Mä do ass erëm dat komescht, ech nennen et einfach elo mol Gewürz, Geheimgewürz, voilà, wat och schonn Dénge gefriess hat. Süßes Geheimgewürz, ok. Ah jo, stëmmt, well d'Pokémon hat och op eemol Bäckelcher, falls der do opgepasst hat. Ok, fir e gesonde Mo an hëlleft bei Verdauung. Den Orden. Okay, da weis mol eng Kéier. Okay, cool. Dat heescht ongeféier bal esou gesinn dann d'Arena-Horden aus. Just d'Foto, naja. Ok, et wëll gär erëm e Bréitchen. Ah komm, gi mer him einfach. Mer kënnen eis jo nach eent man. Na, dat ass schonn ok. Zéien de Buhmann. Ah, okay. Cool. Dankeschön. Okay, elo weess ech schonn net méi, ob ech den. Äh, wat? Reitasch? Re Dat heescht, hie kann elo sprinten, oder wéi? Mee bon, nodeems ech elo dat dote gesi hu, weess ech net méi, ob ech mech soll trauen, d'Bréitchen iwwerhaapt z'iessen. Krass. Ok, dat heescht mir sichen u sech Geheimgewürzer. Ah, war schon, war scho cool. Ech hoffen, dass alleguerten déi Herrscher-Pokémon iergendzwéich sou grouss oder e bëssen ausgefale sinn. Ok, wat ass lass? Dat war elo e bëssen. Du kanns elo erauskommen. Ok, ech mengen de Pepper huet iergendeppes, wat en eis nach net gezielt huet. Zimlech komesch dat elo gewiescht. Ja, an eisen Telefon schallt och direkt. Antiqua. Wat wëll si eis dann zielen? Ah, an dat huet se bis dohinner gespuert oder matkrut oder? Ok, kréie mer hei och nach eng kuerz Erklärung zum Sprint. Op de lénke Joystick, ok. Naja, dann wäerte mer dat och direkt ausprobéieren. Ja, da kënne mer direkt mam Koraidon. Zack, äh, d'Quad, da wat, wéi war dat scho méi? Voilà, an da kucke mer. Äh, ech mengen hei war den éischten Arena-Orden, ass dat esou? Leiter, wat? Äh, Trainer Neulingle, genau, voilà, dann als Zielort an da fuere mer bis dohinner. An wa mer dann elo, ah jo, elo sprinte mer esouguer. Komm, bleif dran, Méikel. Voilà, hu mer hei dann och nach e Méikel gekonnte fänken. Giftspitzen, natierlech, da wat. Ech géif soen, dann huele mer einfach Routenschlag ewech. Ëpp, ze vill Méikelen. An wéi solle mer dann hei eriwwer kommen? Mir mussen héchstwahrscheinlech en aneren Tour maachen. Mir hätte guer net dierften hei erofkommen. Elo hu mer schonn nëmme Problemer fir op an erëm e Meekel. Voilà. Fort ass de Meekel. Also, äh, wou komme mer erop? Jo, u sech just esou. Ok, e wëll net. Dat heescht, mir mussen dann hei eemol den Tour maachen a vum Bierg erofsprangen. Fir dann hei erop ze kommen. Ech hoffen dass mer demnächst klattere kënnen. Also ech géif soen, hei kéinte mer awer erofsprangen. Voilà, elo misste mer richteg ënnerwee sinn. Voilà, liegt gleich hinter den Hügel. Voilà, da si mer jo gläich do. Voilà. Bolardin. Top. Mä dann gi mer hei am Pokémon Center. Wéi? Ah, ok. Mär kréie grad vun der Regie gesot, dass et schonn leider eriwwer ass. Dat heescht, voilà, mär späicheren dann hei. An jo, ech hoffen dat Ganzt huet iech gefall. Falls jo, natierlech loosst eis e Like, eise Partner de Reservoir, an da gesi mer eis bei der nächster Kéier. Ade!